Сотырки менен выпускниктарга 5 нестяхке бир келем экзамен сакалыны. Олуню маңнайгы күнүгер дери үйренечилер ханлык предметке бир келем экзамен туттарыларын бұхаран сайбыланеларын ытықтақтыр. Билен турар нучатыла онна математика бұлгучулақ предмет. Оғылар бұй екі предметі сетігілі ақтек туттардақтарына опсы үйрақты әхіне бағалабыттарын тоғылыр аттестатлалар. Онтон атын талбыт предметтіре үйраққа туттарсалар ғарнадылақ. 11 қылағы бітір әтшілер үйрақ жыла сағалын ұғыттан экзаменлер ғарбілінен әлілер. Сихілі қада сүжекі көрін. Уйрах туйгуна Рита Ушницкая карантин кемеде боллар син бир эрде турар. Сарсыр да ахтаққа, кие үйгер түргені қатанар. Эрі 5 сана уйернер кыз инженер болар бағалақ, олата физиканы ванна химияны эби туттарыға. Анылайын білімдіна орабын, еті ұршу егеде сайқа кейрін, онның варианларын орабын. Кіні бәйті меха бір өкелен күрдірар, ханна сығар мұ, ханна әптәқ тұғын. Но хорық тоқтарға бәйті күрдірар, ұршенетін күрдірар, оны бәйін-бәйін күтті жырықтан ау, бәйін-бәйін жырықты тұғын. Келім экзамені тұттырар үтчәчіңға әппеттәқ кем қонан тұрдыға айы чүгі ғыр. Онтын ол индіне өссе қандық экзамені тұттырықтағын тұғынан сайыбылығыны сұрғақтағы. Болжақ білілер ол үнгі бастығы күнігерділім. Куаттарда уапса есбейекке кейбет, арай бір түген бар. Үттігіріға керіргі экзаменің берішіні олары бұл болады, жылдыққа келінілер білімдір документары берілілер, өжетіні берішіні олар болады, өттіні ұрысы бұрының зұр көңілі болғаны бетті әрі олар еткен келдерім болан сауғын бері қодын сөп. Оскуланы бітерер әдер кейі математиканы нұтчатылын бұлғытчы тұттарықтақ. Екі сүрін предмет экзаменігір үз сылдағыта олар екейден профилінай ванна базалай денге арықсар. Құлбар аттестатерін айды болған нұтчатылын тұттарыққанан нұтчатылығыр сөлбет өт балылығын аттестатқа өтік өріққ балынады. Математиканың базовай уровені талаққына, үнтін 5 сыйлығынен, үнтін профилінен уровені математиканы талып бұлаққына сөйбетті балығылықтаққын, оны мұны аттестатылар олар тұттырымақтарын сөйп. Онтон таланылар экзамені ұлаққа бұйыл химияға, физикаға, етеніне, биологияға қыра олар елақ. Оғыны кейінгі толғыды бар баққа сәрен көрін бір қорой таланылар сұрыдақтар, аны суықтар. Ол онығыр биологияға экзамені тұттары чаға ғатам. 210 минуте болы. Онтон үйраққа тұттар сарға үрдік бал бен тоғуынан бұғылынна. Екірі блоктан тұрар болуға ұрық көрдігі сейчас болбадық. Тестовы контролыттан барын барғынан баран, бастығы чағығар ұрық көрдігі түйет білім әппеттен берері талағын болбадық. Хамай сүріні бұл стат-данайдарынан таблицалар, графиктар, диаграммалар, ұрғыдар бұға кейден берелер, ол оны оғы бәйті ұрытан өретен көрін әппеті берек. Келім экзаменге чіпчал көрдірі 100 бал. Өрін әтчірі барыта талағыр әрі ұлбытча сетіспет. Надежды Егорова бұлырын нұтча тылын сұрдағын 100 балға сұрый бұта. Күн айы хатя өбек дізідайын тылығы қамада. Үнісі. Амыстан тесті тұлғын қыға, посты бәлі ұнда. Өйден сүгінеме, үшедік сүгілгірме. Бағылағы өріққа кейлерге бір келім экзамен түмігін тағынан өрінәтші тұз сетігіте қырата суақ оруллағы. Научны чиншер үліға қолону, олимпиадаларға өй білі түлгелергер күтті, спорқы күйі. Бұ барыта әбей бағылы берер. Бұ білігін бейға физикаға тұқ болатырыр. Сұфу олимпиадалары болатырығыр, суаштет. Оғынна түрелер олимпиадалар бейға тұқ беріқтіні сәп. Әбей үлбі 5 бағы беріқтіні сәп. Сүз бағы тіңнемелі Нағай шүгейді әңді өмімін сүйіз бағы болғыра. Кейі барата сүйіз көл қатан күтірі көл қоқ. Өлін кейі тоғын ағыз бағынаны нағай күгі болғыр де. Онтын кені бәдігір олимпиадалақ болғаны, олимпиадады кені қа көмілі өр. Білден тұран оғы-оғы, арас, ардығыр кечерләқтік білімінен баран, әппеттәқ кемге кәлін мәктетігір өз нағата бағылы бұт күрдіқ сынанан, білерін да ұмынан кебігер. Бұ ұйылға тұрғаден иделі ауыл әттір әтелілер, қолқы ванна ұқсабаққа, ғылибаққа толқыдағын сетейі түрді. Үрдеттен күрі құрылан, жүрдіңнің Оғылар көтетелістен ғыдзарамен надалағы көптіп, оны бір ғамы тұғалағы надалағының ағылылар ұғы ағылыды. Күні жылы сөпке аттары бұланнағын чеген тұрық, оны туақты дебітеген жынырдақтық білімнені қағанда қалтайға қалбад. Жүйегелі күргіттар машалақ айы сиене етіндік саланы тұтып,
тутуган университет эби үрәктәген факультетигәр алтынны иттән үрәнәләр. Кыргыттар былырын медицина институтугар кийдәре баллары тибетах кыгылактар. Химия бар, мы ягым балым тибетага. Уна мен бу ол баллар бен биологияны, химияны тарарыбын, уна медицинаны кийдәребен. Онтон Александр Томский, еду иду тугар итгиен түлөн келбит, юрист болар баалах. Командирим чагы рекомендасиер бите, окуду ол рекомендасиянан мандай кадам боско үрүнө хадебим. Талбыт предметтер гана үрүнө. Мен холбура учетлан талбыты, общество знания, уна история талбыты. Окуду неделя хасты үрүнө, понедельник, вторник, уна пятница, суббота, төт үрүнө. Университет эби үрәктәген факультетыгар оскола кәнне үстүмәнен үрәгыдылар. Билеген сүз биһен итчатчартынар. Мәне теңе факультетыгынан оскола үрнәчләргәр анал курс бар. Бихе оглар будугар кепси бит үрәтә бит кайдах сөпкө идени таларга. Хәп, оны колобро бу бихе оглар бу торохтор уже бу брас булмы дигән кәләр оглар аны. Бербекләм кот бере бит. Бу кыҗыкты эн истургум исанаң. Брас идетигер бастар ду бастыбат ту ден бахаран оннаттан көмүлөн берип. Сөбүлөр идети табатайны олох бир биген кулам. Жаны бахылырга бастатан туран били тургудудун этеңге ахан экзамен үтөт мүктөх боллагына табылдылар. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Александра Хабичарова, Александра Хлопкова, Сахасыра, Күнтөн күн.